Friends, let me welcome you to my YouTube channel, that is English Grammar JK. Friends, today I am going to share with you some new points regarding the use of future indefinite tense that we have been discussing in the last few classes. Okay, in the last few videos, we have been discussing the use of future indefinite tense. Okay, when future indefinite tense is used, and this is the question that we have been dealing with in the last few classes. And today again in today's video also I am going to discuss with you the same question, that is when future indefinite tense is used. So friends, let's come to the topic of discussion, that is English grammar presents future indefinite tense, and today it is part 5. Okay, we have already seen 4 videos regarding the use of future indefinite tense when future indefinite tense is used. Future indefinite tense কেতিয়া ব্যৱহাৰ হয় সেই সম্পৰ্কত আমি ইতিমধ্যে 4টা ভিডিওত আমি বহুতখিনি কথা আলোচনা কৰিছো, বহুতখিনি পইণ্টছ আলোচনা কৰিছো। আমি এতিয়ালৈকে প্ৰায় 6টা মান পইণ্টছ আমি ইতিমধ্যে আলোচনা কৰিলো। আজি আমি 7 নম্বৰ পইণ্টটো আলোচনা কৰিম। ফিউচাৰ ইনডেফিনিট টেন্স কেতিয়া ব্যৱহাৰ হয় হেতুৱে আমাৰ প্ৰশ্ন, আমি সেই প্ৰশ্নটোকে আলোচনা কৰি আছো। আৰু ভিডিওটো ভাল পালে পুনৰ আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছো, ষ্টুডেণ্টসকলক, ভিউৱাৰ্ছসকলক অনুৰোধ জনাইছো আপোনালোকে লাইক কৰিবলৈ নাপাহৰিব। ভিডিওটো মই ভিউজ দেখিছো কিন্তু লাইক নকৰে, গতিকে লাইক কৰক আৰু আপোনালোকে কমেণ্ট কৰক, যাতে মই ভিডিওটোৰ কিবা যদি আপোনালোকে বিচৰা ধৰণে কিবা আৰু কিবা বিচাৰে তেতিয়া মই যাতে দিব পাৰোঁ। আপোনালোকে কমেণ্ট কৰিব। আপোনালোকৰ ফিডবেক ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ মি, এণ্ড দিছ ইজ অনলি ফৰ দ্য ষ্টুডেণ্টছ বেনিফিট আই এম ডিলিং উইথ দিছ চেনেল। অ'কে, let us come to the part 5 of the use of future indefinite tense when future indefinite tense is used, and this is point number 7. Okay, 7 নম্বৰ পইণ্টত আমি আলোচনা কৰিবলৈ বিচাৰিছো যে shall to use of shall কেতিয়া ব্যৱহাৰ হয় সেই সম্পৰ্কত আমি দুটামান দেখিম। যে use of the auxiliary verb or helping verb shallৰ ব্যৱহাৰ সম্পৰ্কত আমি আলোচনা কৰিব বিচাৰিছো। shallটো কেনেকৈ আমি বেলেগ অৰ্থত ব্যৱহাৰ কৰোঁ, যে আমি যেতিয়া তিনিটা আমি ইয়াত লিখিম ইউজ অফ shall, আমি তিনিটা ব্যৱহাৰ কৰিম। যেতিয়া ধৰি লোৱা উইথ লেটাছ, এই লেটাছ যেতিয়া আমি ইউজ কৰিম, এটা ইম্পেৰেটিভ সেন্টেন্স আমি যেতিয়া ইউজ কৰিম, লেটাছ ব্যৱহাৰ কৰিলে উইথ লেটাছ in tag question. Okay, important point, please pay your attention. The tag question আমি যেতিয়া লিখো, tag question to যদি sentence to let us এ আৰম্ভ হয়, let us এ আৰম্ভ হোৱা sentence to যদি আমি tag question কৰো তেতিয়া shall ব্যৱহাৰ হয়। আমি যেতিয়া will ব্যৱহাৰ কৰো shall ব্যৱহাৰ কৰো। For example, let us go, let us go, আমি যাওঁ বলা, let us go. Okay, let us go is sentence to tag question কৰিলে মানে আনসাৰটো কি হ'ব फ्रेंड्स, আমি লিখোতে কি বুলি লিখিম let us go, তাৰপিছত আমি tagটো কি বুলি কৰিম shall we। এই যে shall we হ'ল, this is the tag question টো হ'ল shall, তাৰ আমি কি ব্যৱহাৰ কৰিছো shall is used in tag question the sentence starting with let us. এই sentence to যেতিয়া let us এ আৰম্ভ হ'ল, let us go, let us play, let us sing, যি sentence এ নহওক let us এই let us word এ আৰম্ভ হোৱা sentence to tag question কৰোঁতে shall ব্যৱহাৰ হয়। this is the point. ঠিক সেইদৰে let us এ আৰম্ভ হ'ল, ঠিক সেইদৰে another এটা point আছে in suggestion. যেতিয়া আমি কিবা সাজেশন দিম, পৰামৰ্শ সাজেশন দিয়া সেন্টেন্সত আমি কি কৰো এই shall টো ব্যৱহাৰ কৰো। shall is used in suggestion, in sentence which means a suggestion. For shall we hire a van, example টো হৈছে কি shall we hire a van. যে এইটো সাজেশন দিয়া যে আমি ভ্যান এখন পোৱা উচিত নেকি, এইটো মানে প্ৰশ্ন হতা নাই। shall we hire a van, this sentence means
a kind of suggestion. The shall we hire a van? বা ভ্যান আমি যে ভ্যান এখন লোৱাৰ নেকি এই কথাটো কি কৈছে এটা সাজেশন দিয়া আছে যে ভ্যান এখন লোৱাটো ভাল হ'ব question mark কি হৈছে sentence to interrogative sentence দেখা the meaning is a suggestion. Okay, in this way shall is used. ঠিক সেইদৰে asking in instruction. Okay, in the same way shall is used to ask for an instruction. Shall is used number 3 another bohar analysis so that is shall is used asking for instruction. INSTRUCTION instruction কাৰোবাৰ পৰা কিবা এটা মানে instruction বিচাৰিছে যে কি কৰা উচিত আপুনি কি কৰে এইটো সংকটত কি কৰে তেনেকুৱা এটা instruction বিচাৰিছে যে নিৰ্দেশনা বিচাৰিছে instruction বিচাৰিছে তেনেকুৱা অৰ্থত আমি shall ব্যৱহাৰ কৰো. What shall I do with your mail? For example, this is the example. What shall is used. What shall I do with your mail? আপোনাৰ মেইলটো পালো এটা মেইলটো পাই যদি মই কি কৰোঁ আপোনাৰ মেইলটো মই পালো I have already received the mail and I am asking for an instruction from the person that what should I do? Please instruct me. Please give me your instruction. How to proceed? যে মই মেইলটো পালো এতিয়া মই কেনেকৈ আগবঢ়া উচিত কি কৰা উচিত তাৰ এটা মোক ইনষ্ট্ৰাকচন লাগে. In that sense, asking instruction for suggestions, giving suggestions, and in that question, starting with the sentence let us. In this way, we use shall. এইটা অৰ্থটো আমি shall ব্যৱহাৰ কৰোঁ. আমি shall willৰ বিষয়ে আলোচনা কৰি আছো ফিউচাৰ ইনডেফিনিট টেন্সৰ অক্সিলাৰি ভাৰ্ব. গতিকে আমি আজি শিকিলো যে shall টো আমি কেতিয়া ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ যে ইনষ্ট্ৰাকচন অৰ্থত আস্কিং ইনষ্ট্ৰাকচন যদি বিচাৰো আস্কিং ইনষ্ট্ৰাকচনত আমি shall ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ. ইন্টাৰগেটিভ সেন্টেন্স লিখোতে সাজেশনত আমি ব্যৱহাৰ কৰোঁ আৰু টেগ কুৱেশ্যনত shall ব্যৱহাৰ কৰোঁ. In the same way, will to use of will. And next point to আমি আলোচনা কৰিছে will to in details. Actually we have been discussing these very minute points in details. That is why I am dealing with these topics. Okay, will to আমি কেতিয়া ব্যৱহাৰ কৰোঁ use of will. This is point number 8. Okay, will to কেতিয়া ব্যৱহাৰ কৰোঁ will is used for expressing determination. যেতিয়া মানুহজনে friends যেতিয়া মই এটা determined, I am determined, মই একদম নিশ্চিত, মই কোনো মোৰ সন্দেহ নাই, for expressing such experience, that is the determination, we use will with every subject, every person. Use of will is used for expressing use of will for expressing EXPRESSING for expressing determination. DETERMINATION. Okay, determination is a determination or determined. The person, the speaker is determined to express his determination. We use will. We don't use shall. For example, I will try. For example, I will try. When I use will here with the subject I, first person singular number, it expresses that I am determined that I will try. It expresses determination. I will help you. In the same way, I will help you in your need. Suppose I will help you. In generally, I shall, we shall. In the first person, shall is used in generally, but I will যেতিয়া মই ব্যৱহাৰ কৰিম, will যেতিয়া মই ব্যৱহাৰ কৰিছো, it means I am determined. I am 100% determined that I will help you. I will try. I will come. I will fight. In the same way, I will fight. In the same way, we will win. We will win the fight. We
in this way we have seen that will is used to mean the determination, to express the determination of the speaker. The speaker determined that he will. I am sure, I am determined that I will win the fight. I will fight, fight win. In this way, to express determination, will is used. Okay, this is the another point of the use of the auxiliary verb will. In the same way, shall to ক্ষেত্ৰত আৰু এটা কথা আমি আলোচনা কৰিব পাৰো যে another point, the use of shall যে আমি আলোচনা কৰিছিলো তাত আমি এটো আৰু এটা পইণ্ট আমি আলোচনা কৰিছো মই বেলেগ এটা পইণ্ট দি দিছো ওকে দিস ইজ পইণ্ট নাম্বাৰ 9 যে shall to আমি অন্য এটা অৰ্থত ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো shall in second person, use of shall in এটো কলমটো মই মহাই দিছো use of shall in second second person. Okay, this is the point, use of shall in second person. Friends, we already know the second person is you লগত সদায় will হয় you লগত generally with the second person you will is used, generally will is used, but we can use shall with the second person you. তেতিয়া কি হ'ব shall to যেতিয়া ব্যৱহাৰ কৰিম তাৰ মিনিংটো কি হ'ব যে promise বুজাব ই কি হ'ব means or denotes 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 কি বুজাব promise promise okay promise promise এই promise to বুজাব অৰ্থত যেতিয়া you লগত আমি shall ব্যৱহাৰ কৰিম it will mean a promise, the প্ৰতিশ্ৰুতি. Promise means is a প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া. For example, you shall have a prize. For example, if we write the sentence you shall, instead of will I am using you shall have a prize. Okay, in this sentence we are using shall with the subject you, second person, first person or second person, singular or plural. The same you is same. With you, second person, you, we are using shall, and it means you shall have a prize means you, I promise you a prize. Meaning to hobo ki anakwa. The meaning to hobo ki I promise. Meaning to is a promise. P-R-O-M-I-S-E. Promise you a prize. This is the meaning of the sentence. Meaning to ki je generally ami janu je you লগত সদায় will ব্যৱহাৰ হয় I shall, we shall, you will you লগত shall ব্যৱহাৰ নহয় সাধাৰণতে যেতিয়া আমি shall টো ব্যৱহাৰ কৰিম second person লগত ই meaning টো হ'ব promise that you shall have a prize. ইয়াৰ অৰ্থটো হৈছে যে I promise you a prize, যে মই তোমাক এটা prize বা পুৰস্কাৰ দিম. This is the my promise. You shall have a prize. I promise you a prize. You shall get it. In the same way, you shall get it. The same sentence, the same meaning. You shall get it meaning to say I promise to I promise that you will get. For example, I promise that you will get particular sentence to I promise it বুলি লিখিলে হ'ব. Meaning to say I promise it. This is the meaning. I promise it. That you shall get it মানে I promise it that you will get it. You shall get me it means I promise that I will give you. That you will surely get it, and this is my promise. In this way, to mean the promise, we can use friends shall. Shall to আমি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো second person লগত subject হিচাপে you যেতিয়া বহিব তাৰ লগত আমি যদি shall ব্যৱহাৰ কৰো আৰু হেতুৱে বিগিনিং সেন্টেন্স টোৱে অৰ্থটো প্ৰমিস কৰা বুজায়. In this way, this is the another point of using
the shall or will. Okay friends, these are some very minor points. Horu kisuman kotha regarding the use of shall or will. Okay, another point that I would like to share with you is for future habitual action. Okay friends, we can use future indefinite tense. We use future indefinite tense. We have been discussing the use of future indefinite tense when future indefinite tense is used. And friends, we can use future indefinite tense to mean an habitual action that happens generally. That is why in the coming future it will habitually happen. In that sense also we use future indefinite tense. Okay, future indefinite tense is used for future habitual action. For future, F-U-T-U-R-E, future habitual. Future habitual action. This is, I think, a new term for you, for the students. That this is a future habitual action. This is a habitual action, but habit will be in the future time. Okay, the future habitual action will take place, which we assume will take place. Which we assume, S-U-M-E, which we assume will take place. Take place. P-L-A-C-E. Okay. যে আমি জানো, আমি ধৰি লৈছো A-S-S-U-M-E. Okay, আমি এটো পৰা ধৰি লৈছো যে এটো ভৱিষ্যতে ঘটিবই. This is a kind of habitual action, but the habitual action will take place in the future time. This is a future habitual action. This habitual action is future habitual action meaning to hoise ki that the habitual action will take place in future. We assume that it will take place in future time. In that sense, future habitual action is used, and to express the future habitual action, we use future indefinite tense. For example, spring will come again. Spring will come again. There কি হব, স্প্রিং আকৌ আহিবই. The spring is a habitual action. In the yearly, we know that there are 4 seasons: spring, summer, autumn, and winter. And spring will come again. There বৰ্তমান spring নাই, winter season আছে, but spring will come again. We are using future indefinite tense. Spring will come again in habitual action. এটো ঘটি থাকিব, আমি জানো, we are sure, we assume that it will take place. Birds will build nests. In the same way, B-I-R-D-S. Birds will build, B-U-I-L-D, build nests. Okay, চৰাই বাহ পাতিব, বসন্তকাল আহিব, চৰাই গছত বাহ সাজিব. People will make plans. P-E-O-P-L-E. People. Okay, let me write the sentence here. Okay, another example I am giving. The example number 3. People will make plans. P-L-A-N-S. Plan. Okay, মানুহে আঁচনি বনাব, আঁচনি তৈয়াৰ কৰিব. এইটো সদায় ঘটি থকা কাম, ভৱিষ্যতেও এইটো ঘটিব. It's a future habitual action. In this way, to mean future habitual action, we use future indefinite tense. Okay friends, we have seen in this way there are so many uses of future indefinite tense. We can use future indefinite tense in so many ways. To mean defined points, we use future indefinite tense. Okay, in the same way, friends, I think we have so far we have discussed the already we have discussed 9 points. Okay, this is the point number 10. In the next class we will discuss the last a few points in regarding the use of future indefinite tense. So far I think you have liked the video, and please like the video. Don't forget to like it, press the like button,
subscribe the channel. Those who have not yet subscribed, please subscribe the channel. This is your channel, and it will only made for the students. Particularly, আমাৰ অসমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে মই ইংলিছ গ্ৰামাৰ চেনেলটো মানে মই কৰি আছো যাতে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে আপোনালোকে প্ৰত্যেকৰে নিজৰ ফ্ৰেণ্ডৰ মাজত চেনেলটো বিয়পাই দিয়ক আপোনালোকক এইটো শ্বেয়াৰ কৰক কমেন্ট কৰক আৰু সাবস্ক্ৰাইব কৰক লগতে আপোনালোকে টিল এন্ডলৈকে সদায় ভিডিঅ'বিলাক চাব স্কিপ নকৰিব মই বায়'পিক কৈছো আপোনালোকক পুনৰ ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো ভিডিঅ'বিলাক সিৰিয়ালি এটাৰ পিছত এটাকে চাব নহলে আপোনালোকে বুজাত অসুবিধা পাব কাৰণ ভিডিঅ'বিলাক ইন্টাৰ ৰিলেটেড হয় ইটোৰ লগত হেতু জড়িত গতিকে with these few lines or with these few points let me finish the class for today prepare for the next class please we'll sure that we'll meet you again we'll meet each other again in the next class again in the next class we'll be discussing a few new points regarding the use of future indefinite tense that is when future indefinite tense is used okay this is the point we have been discussing in the next class also we'll discuss a few new points okay thank you everybody thank you